Bonjour, comment ça va? Pada video ini, kita akan belajar bahasa Prancis untuk menyatakan atau mengatakan sakit ya. Kita bisa menggunakan kata kerja mal. Mal di sini artinya sakit, kemudian ditambah dengan bagian tubuh yang sakit. Di sini kita menggunakan kata kerja avoir bentuk present ya, yang sudah dikonjugasikan sesuai dengan subjek. Ya, konjugasi avoir bentuk present sesuai dengan subjek. Contoh kalimatnya, j'ai mal aux dents. J'ai mal aux dents. Di sini kita lihat kata kerja avoir dikonjugasikan sesuai dengan subjek je. Maka menjadi j'ai mal aux dents. Di sini dong itu artinya gigi. Di sini A bertemu dengan le menjadi O. Ya. A U X itu dibaca O. J'ai mal aux dents. Saya sedang sakit gigi. Kemudian contoh lain, j'ai mal à la tête. La tête di sini artinya kepala. Ya, j'ai mal à la tête. Saya sedang sakit kepala. J'ai mal au dos. J'ai mal au dos. Dos artinya punggung. Kita lihat dari atas. Di sini ada AUX, kemudian di sini ada ALA, dan di sini ada O. Ya. Kalau ini A bertemu dengan LE, LE pada DONG, LE DONG, menjadi O. AUX, ya. Dibaca O. Kalau di sini A bertemu dengan la, sama. Ya, la pada la tête, ditulis sama. A la tête. Kemudian di sini dibaca O, ya, tanpa X. Itu A bertemu dengan le do, atau le. Menjadi O. A bertemu dengan le, menjadi O. Odo, j'ai mal au dos. Saya sedang sakit punggung. Contoh lain tanpa mal, ya, ini sudah berarti di kamus, ya, artinya sudah ada di kamus. J'ai une toux. Saya sedang batuk. J'ai une toux. Kemudian j'ai de la fièvre. J'ai de la fièvre. Saya sedang demam. Fièvre. Ya, dari atas, j'ai mal aux dents, j'ai mal à la tête, j'ai mal au dos, j'ai une toux, ya, O bertemu dengan U, dibaca U, j'ai une toux, j'ai de la fièvre. Saya sedang demam. Merci beaucoup et au revoir.